Buenas, Víctor. Ah, me encanta esta vista, la cuina, Ana y una chef. Faltan segundos. Pues ya está. Y chef, lo he puesto al revés, el molde. ¿No puede desmoldar los gorros? ¿Cuánto le queda a mi brownie? 2 minutos. Voy a tomarlo. Por lo que voy a usar mi quick porque no tengo otra cosa. Esto ya está hecho, ¿eh? ¡Ah! ¡Socorro, no! Ah, vale, 2 minutos, me espero 2 minutos. ¿Qué tazas más bonitas tengo? Estas son ilustraciones mías. Ya está, ya han pasado 2 minutos. ¿Han pasado ya 2 minutos? Yo mi brownie. Para la gente, rollo, haciendo así los postres y yo quiero usarlo y no hay manera, oye. Sal de este cuerpo. Puedo usar para darle golpes a esto. ¿Cuánto nos queda al brownie? A ver, o sea, al brownie. Quiero saber cuánto le queda al brownie, por favor. ¿Quién me está llevando la cuenta del brownie? Ah, está leyendo sobre las galletas, socorro. Tarda mucho, ¿eh? Estas. Oh, que me huelen. Tarda mucho. No sé qué estoy haciendo, ¿vale? Voy a hacer un experimento que tengo en mi mente, ¿vale? En mi mente esto va a funcionar. En mi mente esto funciona, ¿eh? Pues solo funciona en mi mente. ¡Ah! ¡Ya está!